takk. Og þá er það næsti keppandi, Sara Rún Hinriksdóttir. Þetta vel á móti. Hvenær kemur þú inn í liðið svona, hvenær það ákveðið að þú ætlir að vera með? Ég man bara í byrjun skóla og þá byrjaði Einar að tala við mig, hvort ég myndi vilja vera með. Og ég fyrst að þið smeyk en svo bara gerði ég að vera. Og hvernig, gekk þetta vel strax? Var grunnurinn úr körfuboltanum bara svona góður þannig að þurftir eitthvað að æfa þetta sérstaklega? Já, sko í byrjun þá komst ég upp kaðalinn þannig að ég ætti bara að læra það og gerði það svo, náði, læra. Þannig að þú verið að bæta þér rauninni bara í allan vetur? Já, eins og í undankeppninni og svo úrstöldinni þá bætti við ykkur 17 sekundir við saman, þannig að, já. Hvernig finnst þér þetta haft eitthvað áhrif á þig? Ertu komin í betra form, ertu betri í körfunni, betra formi þar? Nei, ég get ekki sagt það, ég veit það ekki, örugglega, kannski sterkari, við þurfum alltaf að lifta á svona. Hvernig fannst þér í gær nú, kannski þrælugun að spila í stærri svona körfuboltaleikjum, en hvernig var stemningin og tilfinningin í gær? Hún var bara góð, sko, minnst alltaf gaman að, svona, já, gera eitthvað svona, en ég var rosa stress daginn, en þegar maður fer inn í íþróttahús og fer að æfa sig svona daginn, þannig að þá einhvern veginn losna stressið hans. Kannski meira kemur eitthvað svona adrenalín þegar lætin og stemmingin fer af stað í höllinni? Já, bara fara út bílnum, það svolítið svona, svolítið sjokk, en svo bara, einhvern veginn fældi ekkit í, ég man ekkit síðan ég var í breytinni, ég var bara að gleðum höllu. Hvernig hérna myndu halda áfram að gera þessar æfingar? Nú ertu farin í fjölbrautaskólan og skólarheistu búið þannig, en myndu halda þær í formi við þessar æfingar? Ég var ekkit eitthvað fullu í þessum æfingum, en kannski tek kalinn okkur sinni við eitthvað, þetta fyrir að halda áfram að lyfta. Er þetta til hamingju með árangurinn? Takk fyrir. Á! Fyrir næsti! Æ, hvernig tilfinningu var þetta í gær, sigurverið þarna og gríðaleg læti í höllinni? Þetta bara geðveik tilfinning, besta tilfinningin. Hvernig, varstu fyrir keppni, varstu stressaður, bjóstu við þessu jafnvel að þið myndu vinna? Já, ég mjög stressaður og bjóstu eiginlega ekki við þessu. Þráttu verið svona góðan árangur árið áður, þú kemur nýr inn í liðið, svona, hvernig voru hinni krakkarnir eitthvað leiðbeinaðir? Nei, það er líka flestir en að nýja líka í liðinu. Þannig að er rauninni alveg breytt liðið frá því fyrra? Já, alveg breytt. Hvernig hérna, býstu við, hvernig var hérna, hvernig voru ykkar áhorfendur í gær? Voru þeir að stiðja ykkur vel? Já, það var stiðja ykkur mjög vel. Hvernig hérna verður þetta í dag, verður mikið fagnaðarleitið hérna í skólan? Já, alveg örugglega. Hvernig ætlar að fagna þessu svona persónulega? Bara öskra bara. Ertu búin að æfa stíft, er mataræðið og allt tekið gegn? Hvað er gert svona í undirbúningi fyrir svona keppni? Já, ég er bara búin að æfa mig mjög vel, taka margar upphengar í dýr bara heima. Og ertu stanslust að bæta þig, alveg viku frá viku fyrir keppni? Já, ég gerði það eiginlega. Nú er þá skólarhesti kannski búið, þetta fara í fjölbrautaskóla næsta vor og hvað tekur þá við, ertu hættur í skólarhesti? Nei, ég ætla að reyna að halda áfram að gera upphengar í dýr. Bara svona til að halda þér í þjálfun? Já. En þú ert að æfa fótbolta, fer þetta vel saman? Já, ég verð bara sterkari og okkar. Það bara betra. Kemur þér betra form bara fyrir fótbolta? Já. Er þetta takk fyrir spjallið? Já.